ਕਰ ਆਪ ਨੜੇ ਖੜੀ ਤੱਕਾਂ ਕਰ ਆਪ ਨੜੇ ਖੜੀ ਤੱਕਾਂ ਮੈਂ ਮਨ ਚਾਓ ਕਨੇਰਾ ਰਾਮ ਮੈਂ ਮਨ ਚਾਓ ਕਨੇਰਾ ਰਾਮ ਕਰ ਆਪ ਨੜੇ ਖੜੀ ਤੱਕਾਂ ਕਰ ਆਪ ਨੜੇ ਖੜੀ ਤੱਕਾਂ ਮੈਂ ਮਨ ਚਾਓ ਕਨੇਰਾ ਕਨੇਰਾ ਰਾਮ ਆਵ
सज्जणा आवो सज्जणा, आओ सज्जणा आवो सज्जणा, हाँ देखा दर्शन तेरा राम, देखा दर्शन तेरा राम। आओ सज्जणा आवो सज्जणा, आओ सज्जणा आवो सज्जणा, हाँ देखा दर्शन तेरा राम, देखा दर्शन तेरा राम। कर आप नड़े खड़ी तका, कर आप नड़े खड़ी तका, मैं मान चाहूं कनेरा राम, मैं मान चाहूं कनेरा राम। आओ सज्जणा आवो सज्जणा, आओ सज्जणा आवो सज्जणा, हाँ देखा दर्शन तेरा राम, देखा दर्शन तेरा राम। मन चाओ कनेरा, सुन प्रभ मेरा, मैं तेरा परवासा। मन चाओ कनेरा, सुन प्रभ मेरा, मेरा मेरा मेरा। मन चाओ कनेरा, सुन प्रभ मेरा, मेरा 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 मेरा, सुन प्रभ मेरा। मन चाओ कनेरा, सुन प्रभ मेरा, मैं तेरा परवासा। दर्शन देख पाई नह केवल, जन्म मरण दुख नासा। दर्शन देख पाई नह केवल, जन्म मरण दुख नास। कर आप नड़े खड़ी तका, कर आप नड़े खड़ी तका, मैं मान चाहूं कनेरा राम, मैं मन चाहूं कनेरा राम। आओ सज्जणा आवो सज्जणा, आओ
ਸੱਜਣਾ ਆਵੋ ਸੱਜਣਾ, ਹਾਂ ਦੇਖਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰਾ ਰਾਮ, ਦੇਖਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰਾ ਰਾਮ। सगली जोत जाका तू सोई, मिलया पाए सो पाए। सगली जोत जाका तू सोई, मिलया पाए सो पाए। नानक साजन कौं बल जाए, साज मिले कर आए। नानक साजन कौं बल जाए, साज मिले कर आप नड़े खड़ी तकां। कर आप नड़े खड़ी तकां। मैं मान चाओ कनेरा राम, मैं मान चाओ कनेरा राम। आव सज्जना आवो सज्जना, आव सज्जना आवो सज्जना, हाँ देखां दर्शन तेरा राम, देखां दर्शन तेरा राम, हाँ देखां दर्शन तेरा राम, देखां दर्शन तेरा राम। कर आप नड़े खड़ी तकां। कर आप नड़े खड़ी तकां। मैं मन चाओ कनेरा राम, मैं मन चाओ कनेरा राम। आवो सज्जना आवो सज्जना, आवो सज्जना आवो सज्जना, हाँ देखां दर्शन तेरा राम, देखां दर्शन तेरा राम, देखां दर्शन तेरा राम। वाह। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਜੁੜ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਸੋ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਕਰ ਸਕੀਏ।
ਸੋ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਸੋ ਆਓ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਦੂਜਾ ਸ਼ਬਦ, ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਆਵੋ ਸੱਜਣਾ ਹਉ ਦੇਖਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰਾ ਰਾਮ, ਕਰ ਆਪ ਨੜੈ ਖੜੀ ਤੱਕਾਂ, ਮੈਂ ਮਨ ਚਾਓ ਕਨੇਰਾ ਰਾਮ। ਦੂਜਾ ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਪੜਾਂਗੇ, ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਸੋ ਆਓ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਾਈਏ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ਬਦ ਪੜਾਂਗੇ, ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਸਾਰੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਿਓ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹੀਏ। ਦੇਖਿਓ ਆਨੰਦ ਹੋਰ ਬਣੇਗਾ। ਬੜੀਆਂ ਸੌਖੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਨੇ, ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲਾਈਨਾਂ ਨੂੰ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ, ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ, ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ, ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਸਾਰੇ ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਤਨ ਮਨ ਦਿੱਤੜਾ ਵਾਰੋ ਵਾਰਾ ਰਾਮ। ਇਹੋ ਤਨ ਮਨ ਦਿੱਤੜਾ ਵਾਰੋ ਵਾਰਾ ਰਾਮ। ਇਹੋ ਤਨ ਮਨ ਦਿੱਤੜਾ ਵਾਰੋ ਬੜੀ ਸੌਖੀ ਲਾਈਨ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ, ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੇ, ਸਾਰੇ ਇਕਾਗਰ ਹੋ ਕੇ ਆਪਾਂ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੀਏ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ, ਜਿਸ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਉਹਦੀਆਂ ਟੀਚਿੰਗਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ, ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ, ਉਹਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਸ ਲਾਈਨ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ, ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਐਵਰੀਬਡੀ ਸਿੰਗ ਵਿਦ ਮੀ। ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਆਓ ਆਪਾਂ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਇਹ ਲਾਈਨਾਂ ਰਿਪੀਟ ਕਰੀਏ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਕੰਪਲੀਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇਕਾਗਰ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠਣਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਧਿਆਨ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ।
ਇੱਕ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚੋਂ ਨਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਹਾਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣੋ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ, ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਆਪਾਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਮੈਂਟਲੀ ਹਾਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੀ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੜੇ ਇਕਾਗਰ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਜੋ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸੈਰਮਨੀ 'ਚ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਸੈਰਮਨੀ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਸੈਰਮਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ 4 ਰਾਊਂਡਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, 4 ਲਾਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਪਾਂ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸੋ ਬੜੀ ਈਜ਼ੀ ਲਾਈਨਾਂ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਨੇ, ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ। ਸੋ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਬੋਲੇ ਨਾ, ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਬੋਲੀਏ। ਆਓ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਐਵਰੀਬਡੀ ਗੁਰ ਮਿਲ ਇਹੋ ਤਨ ਮਨ ਦਿੱਤੜਾ ਵਾਰੋ ਵਾਰਾ ਰਾਮ। ਇਹੋ ਤਨ ਮਨ ਦਿੱਤ ਵਾਰੋ ਵਾਰਾ ਰਾਮ। ਇਹੋ ਤਨ ਮਨ ਦਿੱਤੜਾ ਵਾਰੋ ਵਾਰਾ ਰਾਮ। ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ, ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ, ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਗੁਰ ਮਿਲ ਲੱਦਾ ਜੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ, ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਰਾਮ। ਤਨ ਮਨ ਦੇਤਾ ਭਵ ਜਲ ਜੇਤਾ, ਚੂਕੀ ਕਾਣ ਜਮਾਣੇ। ਤਨ ਮਨ ਦੇਤਾ ਭਵ ਜਲ ਜੇਤਾ, ਚੂਕੀ ਕਾਣ ਜਮਾਣੇ। अस्थिर थिया अमृत पिया, रहे आया वण जाने। अस्थिर थिया अमृत पिया, रहे आया वण जानी। राम प्यारा राम, राम प्यारा राम। गुर मिल लदा जी राम प्यारा राम। सारे करो कृपा। गुर मिल लदा राम प्यारा राम। गुर मिल लदा जी राम प्यारा राम, राम प्यारा राम। राम प्यारा राम, राम प्यारा राम, राम प्यारा राम।
सो कर लदा सहज समता, हर का नाम आधारा। सो कर लदा सहज समता, हर का नाम आधारा। कहो नानक सुख माणे रली, गुरपुर को नमस्कारा। कहो नानक सुख कहो नानक सुख माणे रलिया, गुरपुर को नमस्कारा। राम प्यारा राम, राम प्यारा राम, गुर मिल लदा जी। राम प्यारा राम, राम प्यारा। सारे करो कृपा, बड़ा ईजी है। गुर मिल लदा जी। गुर मिल लदा जी, राम प्यारा राम, राम प्यारा राम। एहो तन मन दितड़ा, वारो वारा राम। एहो तन मन दितड़ा, वारो वारा राम। राम प्यारा राम, राम प्यारा राम, गुर मिल लदा जी। राम प्यारा राम, राम प्यारा राम, राम प्यारा राम। जैसा सतगुर सुनींदा, तैसो ही मैं दे। गुरु प्यारी साध संगत जीओ, आओ शब्द की हाज़री होर भरीए। जिन्नी भी संगत बैठी है, ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ रल के पढ़ना है। ਤੁਸੀਂ साथ दे रहे हो, बहुत वधिया है। सारे रल के, बड़ा ईजी शब्द है। जैसा सतगुर सुनीदा, तैसो ही मैं डीठ। सारे रल के पढ़ांगे। जैसा सतगुर सुनीदा, तैसो ही मैं दे। जैसा सतगुर सुनीदा, तैसो ही मैं दे। सारे करो कृपा। जैसा सुनीदा, तैसो ही मैं दे। जैसा सतगुर सुनीदा, तैसो ही मैं दे। तैसो ही मैं डीठ, तैसो ही मैं दे। तैसो ही मैं डीठ, तैसो ही मैं डी। जैसा सतगुर सुनीदा, तैसो ही मैं डी।
ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਵੀ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ। ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ ਸਾਰੇ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ। ਰਿਪੀਟ ਅਗੇਨ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ, ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ। ਵਿਛੜਿਆ ਮੇਲੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਵਿਛੜਿਆ ਮੇਲੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਹਰ ਦਰਗਹਿ ਕਾ ਬੈਸੀ, ਹਾਂ ਹਰ ਦਰਗਹਿ ਕਾ ਬੈਸੀ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ। ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ ਸਾਰੇ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ। ਜੈਸੋ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ, ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀ। ਹਰ ਨਾਮ ਮੰਤਰ ਦੇਰਣਾ ਏਂਦਾ, ਹਰ ਨਾਮ ਮੰਤਰ ਦੇਰਣਾ ਏਂਦਾ, ਕੱਟੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਰੋਗ, ਕੱਟੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਰੋਗ। ਨਾਨਕ ਸਤਿਗੁਰ ਤੈਨਾ ਮਿਲਾਇਆ, ਨਾਨਕ ਸਤਿਗੁਰ ਤੈਨਾ ਮਿਲਾ,
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੁਰੇ ਪਿਆ ਸੰਜੋਗ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੁਰੇ ਪਿਆ ਸੰਜੋਗ, ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਦੇ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਦੇ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਬਰਾਈਡ ਤੇ ਗਰੂਮ ਦੋਵੇਂ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਹ ਲਾਈਨਾਂ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਹੋਵੇਗੀ। ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਲਾਈਨਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰੇ ਕੀਰਤਨ ਰੂਪ 'ਚ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਲਾਈਨਾਂ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਹੋਵੇਗੀ। ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹਿਓ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਦੇ। ਸਾਰੇ ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ। ਜੈਸਾ ਰਿਪੀਟ ਅਗੇਨ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਹਾਂ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ, ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Suny and Neena, this is the most auspicious occasion arriving in your lives. We are ready to start the Anand Karaj ceremony, the ceremony of the bliss, as we call it in the Sikh tradition. And before you do anything in life, this is what our gurus have taught us, that anything that you want to do or any step or any new direction you want to take in life, you should always invoke the name of Vaheguru. Always pray humbly and seek Guru's blessings and the support of the Master of the universe, Vaheguru. So this Shabad, which is part of the tradition of this Anand Karaj. Neena, you can look at me. So this Shabad, which is going to be sung by Pai Sahib, Kita lodiye kam so har pe aakhiye, that any desire that you have to get on a new task in life, the har pe aakhiye, humbly seek Vaheguru's blessings and Vaheguru's support and embrace, and then everything falls in its place, however Vaheguru desires it. So Kita lodiye kam is the first hymn which will be sung by Mandeep Singh ji. What I would really like everyone to observe is silence filled with your prayers and your blessings, because that's what we are here for, is to witness their coming together, Suny and Neena's coming together as a couple, and also the most important gift that you can give to them is your prayerful hearts. So ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਏ ਕੰਮ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ, ਆਪਾਂ ਅਸੀਸਾਂ ਦੇਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅਸੀਸ ਦੇਣ ਦਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਰਾਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮੱਥਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਟਕੋਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਰਦੇ 'ਚੋਂ ਉੱਠੇਗੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਰਾਹੀਂ ਬਾਹਰ ਆਏਗੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਸ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਹੋਰ ਚਾਰ ਚਾਨਣ ਲੱਗਣਗੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪੜ੍ਹੋ ਜੀ ਸ਼ਬਦ।
ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਐ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਪੈ ਆਖੀਐ। ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਐ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਪੈ ਆਖੀਐ। ਸਾਰੇ ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ। ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਐ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਪੈ ਆਖੀਐ। ਕਾਰਜ ਦੇਵੋ ਸਵਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚ ਸਾਖੀਐ। ਕਾਰਜ ਦੇਵੋ ਸਵਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚ ਸਾਖੀਐ। ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਐ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਪੈ ਆਖੀਐ। ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਐ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਪੈ ਆਖੀਐ। ਸੰਤਾ ਸੰਗ ਨਿਧਾਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਚਾਖੀਐ। ਸੰਤਾ ਸੰਗ ਨਿਧਾਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਚਾਖੀਐ। ਪੈ ਪੰਜਨ ਮੈਂ ਹਰਵਾਂ ਦਾਸ ਕੀ ਰਾਖੀਐ। ਪੈ ਪੰਜਨ ਮੈਂ ਹਰਵਾਂ ਦਾਸ ਕੀ ਰਾਖੀਐ। ਨਾਨਕ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਏ ਅਲਖ ਪ੍ਰਭ ਲਾਖੀਐ। ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਐ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਮੈਂ ਆਖੀਐ। ਕਾਰਜ ਦੇ ਸਵਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚ ਸਾਖੀਐ। ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਐ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਪੈ ਆਖੀਐ। ਕੀਤਾ ਲੋੜੀਐ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਪੈ ਆਖੀਐ। ਆਖੀਐ ਆਖੀਐ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। May I ask parents from both sides, Bhupinder Singh Sohi and Iqbal Kaur Sohi and Mrs. Deepa Goyal, would you please rise? And both of you, Suny and Neena, you can bow and rise for the prayer, especially for the part of the Anand Karaj ceremony, and we are seeking Guru's blessings. ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰੈ ਕਰਨਾਉਨੇ ਤੇ ਆਵੇ ਧਾਰੇ। ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਾਇ ਦਸਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ। ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਾਇ ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੀ ਜੋਤ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਜੀ ਦਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ ਨਿਉਤਿਆਂ ਦੀ ਓਟ ਨੇ ਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਜੋੜੀ ਹੈ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਵਾਕ ਨੇ ਕੀਤਾ ਲੋੜੀ ਹੈ ਕੰਮ ਸੋ ਹਰ ਪੈ ਆਖੀਐ। ਕਾਰਜ ਦੇ ਸਵਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚ ਸਾਖੀਏ ਦੇ ਮਹਾਵਾਕਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰ ਘਰ ਦੇ ਪ੍ਰੀਤਵਾਨ ਬੇਟਾ ਸੰਨੀ ਸੋਹੀ, ਪਿਤਾ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੋਹੀ, ਮਾਤਾ ਇਕਬਾਲ ਕੌਰ ਸੋਹੀ
ਮਾਤਾ ਦੀਪਾ ਗੋਇਲ ਸਮੂਹ ਪਰਿਵਾਰ ਬੱਚੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ, ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਗੁਰਮਰਿਆਦਾ ਅਨੁਸਾਰ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਸੰਪੂਰਨ ਕਰਨ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ ਸੇਵਾਵਾਂ ਲੈਣੀਆਂ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਆਰੰਭ ਕਰਨ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਕਾਰਜ ਰਾਸ ਕਰਨੇ ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚਿਤੇ ਆਵੇ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। You can bow and take your seat. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। I will be reading a hukumnama, which is the order of the day, and especially this is a blessing from the Guru to start the process of Anand Karaj. And I will recite that hymn and I'll explain very briefly to both of you and to all the family members who have gathered here. Jaitsi Mahalla Chotha ਕਰ ਪਹਿਲਾ ਚੁੱਪ ਦੇ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਮੇਰੇ ਹੀਰੇ ਰਤਨ ਨਾਮ ਹਰ ਵਸਿਆ ਗੁਰ ਹਾਥ ਤਰਿਓ ਮੇਰੇ ਮਾਥਾ। ਜਨਮ ਜਨਮ ਕੇ ਕਿਲ ਵਿਖ ਦੁਖ ਉਤਰੇ ਗੁਰ ਨਾਮ ਦਿਓ ਰਿਣ ਲਾਥਾ। ਮੇਰੇ ਮਨ ਭਜ ਰਾਮ ਨਾਮ ਸਭ ਅਰਥਾ ਗੁਰਪੂਰੇ ਹਰ ਨਾਮ ਦਿੜਰਾਇਆ। ਬਿਨ ਨਾਵੇਂ ਜੀਵਨ ਬਿਰਥਾ ਰਹਾਓ। ਬਿਨ ਗੁਰਮੂੜ ਪਏ ਹੈ ਮਨ ਮੁਖ ਤੇ ਮੋਹ ਮਾਇਆ ਨਿਤ ਫਾਤਾ। ਤਿਨ ਸਾਧੂ ਚਰਨ ਨਾ ਸੇਵੇਂ ਕਬਹੂ ਤਿਨ ਸਭ ਜਨਮ ਅਕਾਥਾ। ਜਿਨ ਸਾਧੂ ਚਰਨ ਪਾ ਸਾਧ ਪਗ ਸੇਵੇ ਤਿਨ ਸਫਲਿਓ ਜਨਮ ਸਨਾਥਾ। ਮੋਕੋ ਕੀਜੈ ਦਾਸ ਦਾਸ ਦਾਸਨ ਕੋ ਹਰ ਦਇਆ ਤਾਰ ਜਗਨਨਾਥਾ। ਹਮ ਅੰਧਲੇ ਗਿਆਨਹੀਨ ਅਗਿਆਨੀ ਕਿਉਂ ਚਾਲੈ ਮਾਰਗ ਪੰਥਾ। ਹਮ ਅੰਧਲੇ ਕੋ ਗੁਰ ਅੰਚਲ ਦੀਜੈ ਜਨ ਨਾਨਕ ਚਲੇ ਮਿਲੰਥਾ। ਹਮ ਅੰਧਲੇ ਕੋ ਗੁਰ ਅੰਚਲ ਦੀਜੈ ਜਨ ਨਾਨਕ ਚਲੇ ਮਿਲੰਥਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। So both Suny and Neena, this blessing has arrived at your doorstep from Guru Ram Das Ji, the fourth Guru of the Sikh faith, who has also written the hymns that we will be singing to bring you together as a couple. So in this particular hymn, as a blessing in your lap, Guru Ram Das Ji is saying that, oh my mind, always remember Vaheguru, because Vaheguru is truly the most valuable asset we can gather in our lives. Whatever assets we have in terms of our degrees, education, wealth, they are transitory. They'll come and go. But something which will always remain with you is God's name and God's remembrance. And this is attained by humbly seeking the blessings of the Guru. Gurpure har naam dirraya, bin naame jeevan birtha. Otherwise, whatever we will be doing in our lives, it will be a wasteful activity. Nothing meaningful will come out of it. The only meaning which will be which will fill our lives with something substantive, that is God's name. And in the end, this is a wonderful prayer that Guru Ram Das is teaching both of you, and have that humble attitude. He says, I'm a blind person, oh God. I want to tread on your path, but how can I do that? I don't have any eyes. It means spiritual eyes. How do I become a wise person to judge what is right for me and what is not? But I'm nobody to judge. You are the one who's going to hold my hand and take me further. So both Suny and Neena,
a beautiful blessing from Guru Ramdas ji on the occasion of your Anand Karaj. Now we will do the second part of our Anand Karaj, which will be a hymn sung by Mandeep Singh ji. Palle tende lagi, sabbe saak udave dithe, to palle tende lagi. Whatever you were here before, Suny, whatever your past is, and Neena, whatever you were before this very moment, some of that has to go away. You have to start a relationship with something new, in the new direction. That you can't be claiming, I'm so and so, therefore I am right and you have to listen to me. And you can have an endless conversation on this, who's right and who's wrong. But in this particular arrangement that you're going to come together, is that some of that has to go away and the life has to start with a new beginning. So, sabbe saak kudave dithe, whatever the relationships, whatever things that I've done in the past, I see them as fake thing. Now I need to start a new beginning and new life. And this, in a very symbolic manner, is bringing both of you together. And symbolically, a palla or your palla will be handed over to Neena by Bhupinder Singh Sohi, Sunny's dad. So let him start the hymn. I know, Sunny, you are very eager to get that started. So let the hymn start, and then we will have Bhupinder Singh ji come forward and do the palla ceremony. Haan ji, bhai sahab. ਸੋ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਨੀਨਾ ਦੇ ਮਦਰ ਦੀਪਾ ਗੋਇਲ ਜੀ ਉਹ ਪੱਲਾ ਸੈਰੇਮਨੀ ਕਰਨਗੇ ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸੋ ਆਓ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਆਪਾਂ ਰਲ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਸਰਵਣ ਕਰੀਏ ਪੱਲੇ ਤੰਡੇ ਲਾਗੀ ਆਓ ਜੀ ਪੱਲੇ ਤੰਡੇ ਲਾਗੀ ਪੱਲੇ ਤੰਡੇ ਲਾਗੀ ਪੱਲੇ ਤੰਡੇ ਲਾਗੀ ਉਸਤਤ ਨਿੰਦਾ ਨਾਨਕ ਜੀ ਮੈਂ ਹਬ ਵੰਜਾਈ ਛੋੜ ਕੇ ਤਿਆਗੀ ਪੱਲੇ ਤੈਂਡੇ ਲਾਗੀ ਹੱਬੇ ਸਾਕ ਕੁੜਾਵੇ ਡਿਠੇ ਤਾਂ ਪੱਲੇ ਤੈਂਡੇ ਲਾਗੀ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ Sunny and Neena, we are ready to start the actual part of the main part of the ceremony, which will be requiring both of you to walk around Guru Granth Sahib, the 6 scriptures, and this whole symbolism of this canopy and the ornaments and jewelry and this chaur is a symbolically reminding us that God's royalty is present here, and the King of Kings is God of the universe. And all the words inspired by God himself are here in the form of Guru Granth Sahib. So symbolically, when you're going around the Guru Granth Sahib, it is giving a meaning that we will revolve our lives around the wisdom given by the Gurus. So they will be our guiding light in our life. So that is the symbolic meaning of walking around 4 times. And each time it has a separate and a beautiful message. The first hymn that we will be singing, written by Guru Ramdas ji, the 4th Guru of the Sikh faith. He says, Har peldi lam par virti karm diraya Balaram jiyo, Bani Brahma Ved Dharm Diro Pap Tajaya Balaram jiyo.
that I have a desire to know what is the purpose of my life. What is my destination? Why am I here? And who's going with me? And what is the meaning of this whole entire life? So Guru Sahib says, when that sense of curiosity, a sense of search arises in your heart, that's when a possibility also becomes a reality that you can tread on the path of the Guru. So the first hymn is basically reminding us that we are here for a special purpose in this life, and we have to search what is our destination and how do I arrive to that point in my life where I can feel oneness with the Lord of the universe. So this marriage that we are doing when you're coming together is symbolically preparing you to have the second marriage, which is the marriage with the Vaheguru. And both of you have to support each other to arrive at that point of life, where you feel the oneness while being alive, not oneness after we die. The oneness needs to be achieved while we're living. So the first step is having that curiosity, having that sense of search, that I am not complete until I have something more meaningful in my life. And while you're going around, Neena, you can pray for Suny, and Suny, pray for Neena. That both of us will have to support each other and bring this beautiful feeling in our lives that we are here for a special purpose. And Guruji, guide us. So when you're going around, don't worry about your kagra. Don't worry about how the pictures are being taken, whether the Instagram going to be filled with your likes or not. It does not matter. What you really need to seek is the like, the check mark by the Guru. So your attitude will define what kind of life you want to have. So have that, completely ignore whatever is taking place. You are here in the company of the Master of the Lord of the universe, Vaheguru, in the form of Guru Granth Sahib. So when you're going around it, seek humbly Guru's support. So the first hymn is, have that desire, have that search in my life. Second one is, very beautiful message. Guru Sahib says, Har dujdi lav Satgur Purkh milaya Balaram Jiyo. That who is my guide? Who's going to hold my hand? Who's going to help me to continue on this journey? Because there are so many distractions. So many things are going to be pulling you in all different directions. The relationships, the friendships, the job, the family, all kinds of things always distract us and pull us down to where everybody is the common denominator. We are all in the same boat. But who can rise above is when they hold on to the greatest power in the universe, which is Guru. So Satgur Purkh Milaya Balaram Jiyo. And Guru gives us one most important thing in our life. He says, beautiful, he says, Nirpao Pay Man Hoye Home Mail Gavaya Balaram Jiyo. That I can live fearlessly, that possibility can arrive at my doorstep with the help of the Guru. Guru gives us the sense of fearlessness. So when you're going around the second time, just remember, Guru is my guide, Guru is my teacher, Guru is going to hold my life and make it worthwhile. So when you're going around, have the prayer for both of each other. For yourself and Guruji, please hold Neena's hand. Neena, Guruji, please hold Sunny's hand. So second hymn, remember that. First one is to have that search, that desire. Second one is Guru's assistance to reach to the final point of your life. And the third one is also very beautiful. Har tichdi lav man chao paya bairagiyan Balaram jiyo, sant jana har mel har paya vadbhagiyan Balaram jiyo. That now the seed is sown, but what kind of fence we're going to build around it so the seed does not eaten away by the birds or does not die without a support. That seed that you're going to plant in your heart of having that desire has to be protected. And that protection is by the company of the Sangat, by the company of the enlightened beings.
by those friends who are going to always nudge you to stay on your path, not distract you, not take you away. Having a life filled with enjoyment and fun and party and movies and get-togethers is all very, very important. But Guru Sahib says, hasandiyan, khilandiyan, panandiyan, viche hove mukt. That you can be an enlightened person while dressing beautiful, while having a fun-filled life, but still have that deeper desire that I have something else that I need to achieve in my life. So when you do that balance, then you can stay on your path. And that process is done by the cheerleaders. The cheerleaders in this case is those enlightened beings who help you, who cheer for you, who support you. And we need that support system besides the family. Your parents are always going to be there. Your siblings are always going to be there to support you, right? But at the same time, you need the support of those enlightened beings, and that is achieved right here. 31 people are sitting here in Guru Granth Sahib, inviting you for their support, for their company. You can open any page of Guru Granth Sahib Ji, and they will guide you. They will keep you on the path. So having that Sant Jan, the slaves of God are my friends. So when you go on the third time, Guruji give me that support. So now you know the step for having a desire, a search in life, for meaning in life. Second one is presence of the Guru as a guide. Third one is the company of the Sangat, of those enlightened beings. Guru Sahib says when you do all these three things, the fourth one you don't have to do anything. The fourth one, when you're going around, that is a moment of celebration. Har chauthadi laam man sahaj paya, har paya Balaram jiyo. I am totally taken aback that God has opened the door. And God has arrived at my doorstep as dressed up as the bridegroom. The groom is God, the Lord of the universe, the one who created the entire world, is here as my husband. So that is the final moment of the celebration. And Guru Sahib says, Man chindiya phal paya Swami har naam vaji vadai. Now you can all come and congratulate me because my marriage has come to a fulfillment. The final union has taken place. Isn't that beautiful? So I will end by saying there are three very important rules that Guru Granth Sahib gives us. Someone asked, how do I find the most meaningful relationship? Guru Sahib says there are three things that you have to do. Neman sohakkar. Always have a humility as a virtue in life. Always be humble. Don't always be claiming that you are right and you have such a degree, you have such and such an experience, you have much bigger family than you have. Whatever the things that gives us this sense of that I am the powerful human being on this planet. Guru Sahib said that is the first thing you destroy your relationship. So neman sokhar, be a humble person. Kavan gun, have a sense of forgiveness for each other and for anyone who crosses your path. Neman sokhar, kavan gun. Forgiveness is the most beautiful ornament you can wear in your life. You're looking very beautiful, Neena, with all the jewelry and all the hard work your family has put in together to make you look so beautiful today, right? Look at all the feelings that had to go through to make you look so pretty and beautiful today. But Guru Sahib is going to give you a final touch of the final makeup, the final jewelry, the jewelry of forgiveness. So humility and forgiveness, these are the jewelries that you're going to have to wear. For both of you, Sunny, you too. And the third one, so whenever Neena says something to you, whether do the vacuum or clean the dishes, do it with a humility. Don't protest. So the last one is, Guru Sahib says, Nevan sokhar khavan gun, jihba maniya mant. That the only way you should address each other is with respect and love. When you have love coming out of your, even when you're angry, the sense of respect never should go away. One should always honor who the other person is, because ultimately both of you will have to work together to become two bodies but one soul.
ਧਨ ਫਿਰ ਇਹ ਨਾ ਆਖੀਏ ਜੇ ਬਹਿਨ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ, ਏਕ ਜੋਤ ਦੋਇ ਮੂਰਤੀ, ਧਨ ਫਿਰ ਕਹੀਏ ਸੋਏ. When you become two bodies but one soul, that's when you really become the husband and wife in the eyes of the Guru. So may God bless you all. We are ready to start the Anand Karaj. I will start reciting the first hymn. So you can bow and rise. matha tek ke khade ho jaओ beta. So after the singing is done, you guys can come and bow and rise and stand again. Suny, you can hold the kirpan like in your hand, like a warrior. Good. Because this symbolically means that you are the carrier of justice, the warriorhood, the sardarhood in the Sikh tradition. ठीक है? सोही महला चौथा, हर पहलड़ी ला परविरती, कर्म दृढ़ाया बलराम जियो, बाणी ब्रह्मा वेद धर्म दृढ़ो, पाप तजाया बलराम जियो, धर्म दृढ़ो हर नाम ते आवो, सिमरत नाम दृढ़ाया, सतगुर गुरपुरा आराधो, सब किल विख पाप गवाया, सहज आनंद होआ वड भागी, मन हर हर मीठा लाया, जन कहे नानक लाभ पहली, आरंभ काज रचाया, जन कहे नानक लाभ पहली, आरंभ काज रचाया. You can bow and start walking. पहलड़ी लाम पर विरति करम दृढ़ाया बलराम जियो, बाणी ब्रह्मा वेद धर्म दृढ़, पाप तजाया बलराम जियो, धर्म दृढ़ो हर नाम ते आओ, सिमरत नाम दृढ़ाया, सतगुर गुर पुराया, राधो सब किल विख पाप गवा, सहजे आनंद होवा वड भागी, मन हर हर मीठा लाया, जन कहे नानक लाभ पहली, आरंभ काज रचाया, हर पहलड़ी लाम. वाहिगुरु. You can bow and stand again, please. हर दूजड़ी लाव सतगुर पुरख मिलाया, बलराम जियो, निरपो पै मन होए होमे, मैल गवाया बलराम जियो, निर्मल पौ पाया हर गुण गाया, हर वेखे राम हदूरे, हर आत्म राम पसारिया स्वामी, सर्ब रहा पर पूरे, अंतर बाहर हर प्रभु एको, मिल हर जन मंगल गाए, जन नानक दूजी लाभ चलाई, अनहद शब्द बजाए, जन नानक दूजी लाभ चलाई, अनहद शब्द बजाए. हर दूजड़ी लाम सतगुर पुरख मिलाया, बलराम जियो, निरपौ पै मन होए, हाँ मैं गवाया बलराम जियो, निर्मल पौ पाया हर गुण गाया,
ਹਾਰਿਆ ਸੁਆਮੀ ਸਰਬ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ ਅੰਤਰ ਬਾਹਰ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਏਕੋ ਮੇਲ ਹਰ ਜਨ ਮੰਗਲ ਗਾਏ ਜਨ ਨਾਨਕ ਦੂਜੀ ਲਾਮ ਚਲਾਈ ਅਨਹਦ ਸ਼ਬਦ ਵਜਾਏ ਹਰ ਦੂਜੜੀ ਲਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। You can bow and rise again, please. ਹਰ ਤੀਜੜੀ ਲਾਵ ਮਨ ਚਾਉ ਪਿਆ ਬੈਰਾਗੀਆਂ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਸੰਤ ਜਨਾ ਹਰ ਮੇਲ ਹਰ ਪਾਇਆ ਵਡ ਭਾਗੀਆਂ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਨਿਰਮਲ ਹਰ ਪਾਇਆ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਇਆ ਮੁਖ ਬੋਲੀ ਹਰ ਬਾਣੀ ਸੰਤ ਜਨਾ ਵਡ ਭਾਗੀ ਪਾਇਆ ਹਰ ਕਥੀਐ ਕਥ ਕਹਾਣੀ ਹਿਰਦੈ ਹਰ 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 ਤੁਨ ਉਪਜੀ ਹਰ ਜਪੀਐ ਮਸਤਕ ਭਾਗ ਜੀਓ ਜਨ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ ਤੀਜੀ ਲਾਵੈ ਹਰ ਉਪਜੇ ਮਨ ਬੈਰਾਗ ਜੀਓ ਜਨ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ ਤੀਜੀ ਲਾਵੈ ਹਰ ਉਪਜੇ ਮਨ ਬੈਰਾਗ ਜੀਓ। You can bow and start walking. ਹਰ ਤੀਜੜੀ ਲਾਮ ਮਨ ਚਾਉ ਪਿਆ ਬੈਰਾਗੀਆਂ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਸੰਤ ਜਨਾ ਹਰ ਮੇਲ ਹਰ ਪਾਇਆ ਵਡ ਭਾਗੀਆਂ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਨਿਰਮਲ ਹਰ ਪਾਇਆ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਇਆ ਮੁਖ ਬੋਲੇ ਹਰ ਬਾਣੀ ਸੰਤ ਜਨਾ ਵਡ ਭਾਗੀ ਪਾਇਆ ਕਥੀਐ ਆਕਾਤ ਕਹਾਣੀ ਹਿਰਦੈ ਹਰ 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 ਤੋਨੇ ਉਪਜੀ ਹਰ ਜਪੀਐ ਮਸਤਕ ਭਾਗ ਜੀਓ ਜਨ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ ਤੀਜੀ ਲਾਵੈ ਹਰ ਉਪਜੈ ਮਨ ਬੈਰਾਗ ਜੀਓ ਹਰ ਤੀਜੜੀ ਲਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਹਰ ਚੌਥੜੀ ਲਾਉ ਮਨ ਸਹਿਜ ਪਿਆ ਹਰ ਪਾਇਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਲਿਆ ਸੁਪਾਏ ਹਰ ਮਨ ਤਨ ਮੀਠਾ ਲਾਇਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਹਰ ਮੀਠਾ ਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਆ ਅਨਦਿਨ ਹਰ ਲਿਵ ਲਾਈ ਮਨ ਚਿੰਦਿਆ ਫਲ ਪਾਇਆ ਸੁਆਮੀ ਹਰ ਨਾਮ ਵਜੀ ਵਧਾਈ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਠਾਕੁਰ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ ਤਨ ਹਿਰਦੈ ਨਾਮ ਵਿਗਾਸੀ ਜਨ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ ਚੌਥੀ ਲਾਵੈ ਹਰ ਪਾਇਆ ਪ੍ਰਭ ਅਵਨਾਸੀ ਜਨ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ ਚੌਥੀ ਲਾਵੈ ਹਰ ਪਾਇਆ ਪ੍ਰਭ ਅਵਨਾਸੀ। You can bow and start walking for the final ਹਰ time. ਚੌਥੜੀ ਲਾਮ ਮਨ ਸਹਿਜ ਪਿਆ ਹਰ ਪਾਇਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਲਿਆ ਸੁਭਾਏ ਹਰ ਮਨ ਤਨ ਮੀਠਾ ਲਾਇਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਹਰ ਮੀਠਾ ਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਆ ਅਨ ਦਿਨ ਹਰ ਲੇਵ ਲਾਈ ਮਨ ਚਿੰਦਿਆ ਫਲ ਪਾਇਆ ਸੁਆਮੀ ਹਰ ਨਾਮ ਵਜੀ ਵਧਾਈ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਠਾਕੁਰ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ
ਤਨ ਹਿਰਦੈ ਨਾਮ ਵਿਗਾਸੀ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ ਚੌਥੀ ਲਾਮ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ ਚੌਥੀ ਲਾਵੇਂ। ਹਰ ਪਾਇਆ ਪ੍ਰਭੇ ਅਬਿਨਾਸੀ, ਹਰ ਚੌਥੜੀ ਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। We can bow and take your seat. ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਆਨੰਦ ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦਿ। ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾ। ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇਤੀ, ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਈਆਂ। ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਭਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣਿਆ। ਸ਼ਬਦੋ ਤਗਾਵੋ ਹਰੀ ਕੇਰਾ ਮਨ ਜਿਨੀ ਵਸਾ। ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੋਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਏ ਮਨ ਮੇਰਿਆ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ। ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਨਾ। ਅੰਗੀਕਾਰ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾ। ਸਭਨਾ ਗਲਾ ਸਮਰੱਥ ਸੁਆਮੀ ਸੋ ਕਿਉ ਮਨੋ ਵਿਸਾਰੇ। ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਮ। ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ। ਕਰਤਾ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਸੋ ਪਾਵੇ। ਸਦਾ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਤੇਰੀ ਮਨ ਵਸਾਵੇ। ਮਨ ਵਸਿਆ ਵਾਜੇ ਸ਼ਬਦ ਕਨੇਰ। ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰੇ। ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ, ਸੱਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ। ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈ, ਕਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ। ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈ, ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰ ਵਿਟਹੁ ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਏ ਵਡਿਆ। ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਸੁਣੋ ਸੰਤੋ ਸ਼ਬਦ ਕਰੋ ਪਿਆਰ। ਸਾਜਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ, ਵਾਜੇ ਪੰਚ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਕਰ ਸੁਭਾਗੇ। ਕਰ ਸੁਭਾਗੇ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜ ਕਲਾ ਜਿਤ ਕਰ ਤਾਰੀ। ਪੰਚ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰ। ਤੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਨ ਕੋ ਸੇ ਨਾਮ ਹਰ ਕੇ ਲਾ। ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਤੈ ਸੁਖ ਹੋਆ ਤਿਤ ਕਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੀ। ਆਨੰਦ ਸੁਣੋ ਵਡ ਭਾਗੀ ਹੋ ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਪਾਰ ਬਰਮ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਸੂਰੇ। ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਤ। ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਪਏ ਸਰਸੇ ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਤੇ ਜਾ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੁਰ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸੋ ਲਾਸਟ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਵਿਆਹ ਹੋਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ, ਗੁਰਮੁਖੈ ਹਰ ਪਾਇਆ ਰਾਮ। ਆਓ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਾਈਏ। ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ, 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 ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ। ਵਿਆਹ ਹੋਵਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ,
ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਅਗਿਆਨ ਅੰਦੇ ਬਲਿਆ ਗੁਰ ਗਿਆਨ ਅੰਧੇਰਾ ਬਿਨਸਿਆ ਹਰ ਰਤਨ ਪਦਾਰਥ ਲਾਦਾ ਅਕਾਲ ਮੁਰਤ ਵਾਰ ਪਾਇਆ ਅਬਿਨਾਸੀ ਨ ਕਦੇ ਮਰੇ ਨਾ ਜਾਇਆ ਵਿਆਹ ਹੋਵਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਗੁਰਮੁਖੇ ਹਰ ਪਾਇਆ ਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ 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 ਵਿਆਹਵਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਗੁਰਮੁਖੇ ਹਰ ਪਾਇਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ We are all going to rise together for the final ardas. ਸ਼ਲੋਕ ਪੜ੍ਹ ਹਾਂਜੀ ਪੈ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 1 ਮਿੰਟ ਸ਼ਲੋਕ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਜੀ ਜਰਾ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਸ਼ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 2 ਮਿੰਟ ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਲੈਣੇ ਨੇ ਵਿਆਹ ਹੋਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬੁਲਾ ਗੁਰਮੁਖੈ ਹਰ ਪਾਇਆ ਰਾਮ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਪੀਨੈਸ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਲੌਂਗ ਟਾਈਮ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗ ਹੈ ਉਹ ਦੁੱਖ ਤੇ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਮ ਟਾਈਮ ਸਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੈ ਸੁੱਖ ਹੈ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਲੌਂਗ ਟਾਈਮ ਦੀ ਹੈਪੀਨੈਸ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਨੰਦ ਕਿੱਦਾਂ ਲਿਆਉਣਾ ਹੈ ਹੈਪੀਨੈਸ ਕਿਵੇਂ ਲਿਆਉਣੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰਾ ਆਪਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਕਿ ਆਨੰਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈਪੀਨੈਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਦੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੋ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵਿਆਹ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ ਟੂ ਆਲ ਆਫ ਯੂ ਸੋ ਮੈਂ ਲਾਸਟ 'ਤੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਸ਼ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਲਾਸਟ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲਾਈਫ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਫ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਸਪੈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਹਿਊਮਨ ਬਾਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ 2 ਲੈਗਸ 'ਤੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ
ਸਾਡੇ ਫੁੱਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਦੋਵੇਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਕਿਵੇਂ ਵਰਕ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸੋਚਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਫੁੱਟ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਫੁੱਟ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਬਾਡੀ ਦਾ weight ਦੂਜੇ ਫੁੱਟ ਤੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਫੁੱਟ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਦੂਜਾ ਫੁੱਟ ਫ੍ਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰਾ ਬਾਡੀ ਦਾ weight ਦੂਜੀ ਤੇ ਦੇ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਫੁੱਟ ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹਸਬੈਂਡ ਵਾਈਫ ਦੀ ਲਾਈਫ ਹੈ, ਬਰਾਈਡ ਗਰੂਮ ਦੀ ਲਾਈਫ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਕੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਚੱਲਾਂਗੇ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗਰੋ ਅਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਜੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਘਰ 'ਚ ਦੁਖੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦੀ। ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਦੁੱਖ ਆਉਣਗੇ। ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕੋਈ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ 'ਚ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਕੀ ਕੁਛ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬੜਾ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਚੱਲਾਂਗੇ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉਸ ਦਿਨ ਸਾਡਾ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਕੰਪਲੀਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ। ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਸ਼ਲੋਕ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਫਿਰ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ। ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਤਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਧੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ ਖੇਲੈ ਸਗਲ ਜਗ, ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਈਆਂ ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮਸ਼ਕਤ ਕਾ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮਸ਼ਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਅਰਦਾਸ, ਜੀਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰੀ ਰਾਸ, ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਹਮ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਕਨੇ, ਕੋਇ ਨ ਜਾਣੈ ਊਚੇ ਤੇ ਊਚਾ ਭਗਵੰਤ, ਸਗਲ ਸਮਗਰੇ ਤੁਮਰੈ, ਤੁਮ ਤੇ ਹੋਏ ਸੋ ਆਗਿਆਕਾਰੀ, ਤੁਮਰੇ ਗਤ ਮਿਤ ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨੀ। ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਏ ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਤੇ ਆਏ, ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸੇ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਅਰਜਨ ਹਰਗੋਬਿੰਦਨੋ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ, ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਈਐ ਜਿਸ ਡਿਠੇ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰੈ ਕਰਨਉ ਨਿਧ ਆਵੇ ਧਾਏ, ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਏ ਦਸਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਏ, ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੀ ਜੋਤ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਦੀ ਦਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਚੌਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ 40 ਮੁਕਤਿਆਂ ਹੱਠੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਕੇ ਛਕਿਆ, ਦੇਖ ਚਲਾਈ ਤੇਗ ਵਾਹੀ, ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਡਟ ਕੀਤਾ। ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ, ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ, ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੋਹਾਈਆਂ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ, ਧਾਨਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਰਾਏ ਗਏ, ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਸੰਗ ਨਿਭਾਹੀ। ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪ੍ਰਿਥਮੈ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੈ।
ਚੇਤੇ ਆਵਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੈ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰਚਿਆ ਰਿਆਇਤ। ਦੇਗ ਤੇਗ ਫਤਿਹ ਬਿਰਦ ਕੀ ਪੈਜ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਏ। ਖਾਲਸੇ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰਦਾਨ, ਨਾਮਦਾਨ। ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਚੌਂਕੀਆਂ, ਝੰਡੇ, ਬੁੰਗੇ, ਜੁਗੋ ਜੋਗੇ ਅਟਲ। ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾ, ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਦੇ ਰਾਖੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਾ ਤਾਰ ਜੀਓ। ਸ੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਅਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਪਿਆਰੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਹੇ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ, ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ, ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੇ ਓਟ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੋਈ ਦੀਵਾਨ ਸਜੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਵਾਕ ਨੇ ਲੱਖ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ। ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਨਦਰ ਕਰੇ ਨਿਮਖ ਏਕ, ਹਰ ਨਾਮ ਦੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਤਨ ਸੀਤਲ ਹੋਏ ਦੇ ਮਹਾਵਾਕਾਂ ਅਨੁਸਾਰ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰ ਘਰ ਦੇ ਪ੍ਰੀਤਵਾਨ ਬੇਟਾ ਸੰਨੀ ਸੋਹੀ, ਪਿਤਾ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੋਹੀ, ਮਾਤਾ ਇਕਬਾਲ ਕੌਰ ਸੋਹੀ, ਬੇਟੀ ਨੀਨਾ ਗੋਇਲ, ਪਿਤਾ ਸਵਰਗਵਾਸੀ ਜੋਗਿੰਦਰਾ ਗੋਇਲ, ਮਾਤਾ ਦੀਪਾ ਗੋਇਲ, ਸਮੂਹ ਪਰਿਵਾਰ ਬੱਚੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਗੁਰਮਰਿਆਦਾ ਅਨੁਸਾਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਸੰਪੂਰਨ ਹੋਏ। 6 ਪੌੜੀਆਂ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਜਾਪ ਹੋਏ। ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰੀ ਗਈ। ਸਮੁੱਚੀ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਈਆਂ ਬੇਅੰਤ ਭੁੱਲਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀ, ਅਗਾਂਹ ਤੋਂ ਸਮੱਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਆਪ ਲੈਣੀਆਂ। ਆਈ ਸੰਗਤ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਭੇਟਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ। ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਰੋਂ ਘਰੋਂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ। ਗ੍ਰਸਤ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਗ੍ਰਸਤ ਜੀਵਨ ਦੇ ਸੁੱਖ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨੇ। ਗੁਰਮਤਿ ਦੀ ਸੋਝੀ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਜੀਵਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨੀ। ਹਰ ਮੈਦਾਨ ਹਰ ਦੀਵਾਨ ਫਤਿਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੇਵਕ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸੁੰਦਰ ਰੁਮਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਭੇਟਾ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਹਲਤ ਪਲਤ ਪੜਦੇ ਕੱਜਣੇ। ਸਿਰ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਕਰਨੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਦੀਵਾਨ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਪੰਚਮ ਕੜਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਦੀ ਦੇਗ ਸੱਜ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਵੇ। ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਸਾਧ ਸੰਗਤ 'ਚ ਵਰਤੇ। ਜੋ ਜੀ ਛਕੇ ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਪੇ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਮੁਖਾਰਬਿੰਦ ਤੋਂ ਹੁਕਮ ਦੀ ਅਸੀਸ ਬਖਸ਼ੋ। ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਕਾਰਜ ਰਾਸ ਕਰਨੇ ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚਿਤੇ ਆਵੇ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦੋਹਰਾ ਗਿਆ ਭਈ ਅਕਾਲ ਕੀ, ਤਬੈ ਚਲਾਇਓ। ਸਭ ਸਿੱਖਨ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਮਾਨਿਓ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਜੀ ਮਾਨਿਓ, ਪ੍ਰਗਟ ਗੁਰਾਂ ਕੀ। ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲ ਬੋਚ ਹੈ, ਖੋਜ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ। ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ, ਆਕੇ ਰਹਿ ਨਾ। ਖੁਆਰ ਹੋਏ ਸਭ ਮਿਲੈਂਗੇ, ਬਚੇ ਸ਼ਰਨ ਜੋ। ਖੁਆਰ ਹੋਏ ਸਭ ਮਿਲੈਂਗੇ, ਬਚੇ ਸ਼ਰਨ ਜੋ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਨਿਸ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਏ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸੀਐ ਗੁਰੂ ਕੈ। ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਏ, ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਕਿਛ ਕਰਮ ਨਾ ਜਾਣਾ। ਸਾਰ ਨਾ ਜਾਣਾ ਤੇਰੀ, ਸਭ ਤੇ ਵੱਡਾ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ। ਜਿਨ ਕਲ ਰਾਖੀ ਮੇਰੀ,
ਟੋਡੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਰਸਨਾ ਗੁਣ ਗੋਪਾਲ ਨਿਦ ਗਾਇਨ, ਸ਼ਾਂਤ ਸਹਿਜ ਰਹਿਸ ਮਨ ਉਪਜਿਓ, ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਪਲਾਇਨ ਰਹਾਓ। ਜੋ ਮੰਗੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਪਾਵੈ, ਸੇਵ ਹਰ ਕੇ ਚਰਨ ਰਸਾਇਨ। ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੋਹੂ ਤੇ ਛੂਟੈ, ਭਵ ਜਲ ਜਗਤ ਤਰਾਇਨ। ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਤਤ ਵਿਚਾਰਿਓ, ਦਾਸ ਗੋਬਿੰਦ ਪਰਾਇਣ। ਅਬਨਾਸੀ ਖੇਮ ਚਾਹੇ ਜੇ ਨਾਨਕ, ਸਦਾ ਸਿਮਰ ਨਾਰਾਇਣ। ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਤਤ ਵਿਚਾਰਿਓ, ਦਾਸ ਗੋਬਿੰਦ ਪਰਾਇਣ। ਅਬਨਾਸੀ ਖੇਮ ਚਾਹੇ ਜੇ ਨਾਨਕ, ਸਦਾ ਸਿਮਰ ਨਾਰਾਇਣ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। So Suny and Neena, this concludes the ceremony of bliss, Anand Karaj, with the final blessing by the Guru in the form of Hukamnama, the order of the day. And it is written by Guru Arjan Dev Ji, the fifth Guru of the Sikh faith, the one who compiled the Guru Granth Sahib. And Neena, you will be happy to know that the Sikh scriptures contains the writings of not just the Sikh Gurus, but the writings of all different saintly beings of the Indian subcontinent. That Guru Nanak had the vision to bring together Namdev from Maharashtra, Jayadev from Bengal, similarly from different regions, and Farid from all the way from Multan, which is now in Pakistan. So all the enlightened beings, their writings are contained here in the Guru Granth Sahib. So anytime you want to seek the solution for your problem in life, always read a passage from Guru Granth Sahib. It will give you the direction. So in this very beautiful day today, Guru Sahib says, Rasna Gun Gopal Nidgaye, that, oh my tongue is symbolically meaning that my attention needs to be upon what am I uttering and what should I be saying meaningful in my life. Accept God's name. So, oh my tongue, recite God's name. Shant sahaj rahas man upajyo sagale dukh palayan. If you want to get rid of any suffering, pain, any anxiety in life, any stress in life, that can go away by saying Vaheguru. One time Vaheguru can open millions of doors for you, for happiness. And Guru Sahib says, Jo mange soi soi pave, save har ke charan rasayan. Whatever you are desiring, provided that desire has to be not on the materialistic gains, but on spiritual gains. When you're seeking something more meaningful than just a gadget or something which will give you happiness for one moment, then Guru Sahib says, all path is cleared up for you by the Guru, Vaheguru. And Guru Sahib says, I have searched and searched, khojat khojat tat vicharu. I have searched everywhere. There is no solution to life's problems except remembering Vaheguru, accepting, seeking the guidance from the Guru. And when you want unending happiness, the bliss never ends, never goes away. If you want that state of mind, abnasi khem chahe je nanak sada simar narayan. Always remember Vaheguru. So this is a final blessing on this wonderful occasion. So therefore now you are Suny Singh Sohi and Neena Sohi. Both of you, husband, wife, congratulations to the Sohi family and to the Goyal family for this beautiful occasion. And Suny, you are blessed to have such wonderful parents. They have been such wonderful members of the community here. Upinder Singh Sohi, we have known him for many, many years. They have contributed so much. They have been worrying about this from many, many months to make sure that this ceremony takes place flawless and has no issues. And he wanted to make sure that even the carpet should look nice. And he changed the entire carpet of the Gurdwara. Can you imagine? That's the kind of generous being we have in the form of Upinder Singh Sohi, and we are so blessed to have him as part of the community. This Gurdwara, he helped design,
many parts of this design, whether it's electrical issues, all of that has been done by Bhupinder Singh Sohi with the blessings of the Guru. This is what he learned from his parents. And that's what you guys need to learn from your parents, how they have contributed in the community here. So, Neena, congratulations to you. I know your father, Jogendra Goyal, is blessing you for this wonderful moment. And may God be with him and God be with your mother, Deepaji. Congratulations to you and for the entire family and the Goyal family. And you have married your girl into the Sardar's family, so she will always remain protected. So she will always be honored as the queen of this family. And you know what the name Kaur means? Kaur means lioness, a fearless individual. So you may get Kaur added to your name as a middle name. You have this wonderful privilege now that you can call yourself as Kaur. So may Vaheguru bless both of you, Suny and Neena. God be with you all the time. And tusi prashad chak lo. This is a blessing from the Guru in the form of this sweet blessing. ਤੇ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ ਜੀ ਸੋਈ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਤੇ ਸੋਈ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਤੇ ਗੋਇਲ ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਆ ਕੇ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਸੀਸਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ and I on behalf of Neena and Suny I would also like to support your support system, all the girls and the boys who have come and given you all the moral support. So now may I request both you, Neena and Suny, to come please and receive the blessings from the Guru. So you can let go Palla now. The ceremony is over. Neena, you can let go the Palla. Yes. Both of you. The parents ਨੂੰ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਦੀਪਾ ਜੀ ਆਓ ਜੀ ਇਕਬਾਲ ਜੀ ਭੁਪਿੰਦਰ ਜੀ ਆਓ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰੋਪਾ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੋ ਜੀ ਮਿੰਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਰਾਵਰ ਸਿੰਘ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆ ਜਾਓ ਫੋਟੋ ਖਿਚਾ ਲਓ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆ ਲੈਂਦੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ So we will be giving Suropao. ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ ਜਰਾ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਜਰਾ Suropao means from head to toe. And this is a cloth symbolically meaning that the blessings of the Guru will always be with you from head to toe, Siropao. So this is a blessing from the Guru. And you will also be receiving a book of the daily prayers of this in the Sikh faith. But you can also download I Gurbani in your phone. Every day start with your day with one passage, reading it, understanding the meaning. But we are going to give you in a book form, Nitne Aao ji. ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਤੇ ਜਵਾਬ ਬੜਾ ਸਬਡਿਊਡ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਓਕੇ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ ਜੀ ਪਿਕਚਰ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਜਰਾ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਨਾਓ ਮੇ ਆਈ ਰਿਕੁਐਸਟ ਨੀਨਾ ਐਂਡ ਸਨੀ ਬੋਥ ਆਫ ਯੂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਓ ਕਰਕੇ ਬਾਓ ਐਂਡ ਸਟਾਰਟ ਵਾਕਿੰਗ ਐਂਡ ਯੂ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਦ ਫਰਸਟ ਪੀਪਲ ਟੂ ਲੀਵ ਦ ਹਾਲ. And rest of the family members, would you please take turns and take a picture? This is instructions given by the photography crew here, that they want to take picture with each one of you, with the couple. So they'll be standing there very patiently. Tusi bahar jaake matha tek ke, you can go towards the outside. Bole so nihal. ਇਹ ਸੰਗਤ ਬੜੀ ਅੱਜ ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਹੈ ਕੀ ਗੱਲ ਜਕਾਰੇ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿੰਦੇ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਉਣ ਆਏ ਹੋ ਕਿ ਕੁਛ ਵੈਸੇ ਹੀ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਜੀ ਜਰਾ ਲੈਟਸ ਗੋ ਆਊਟਸਾਈਡ ਲੈਟਸ ਮੇਨਟੇਨ ਦ ਡੈਕੋਰਮ ਐਵਰੀਬਡੀ ਵਿਲ ਬੀ ਗਿਵਿੰਗ ਦ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਆਊਟਸਾਈਡ ਸਨੀ ਕਿਰਪਾਨ ਨੂੰ ਐਦਾਂ ਫੜ ਯੈਸ
Let's start walking outside. आओ जी.